To a ni ŋɔ la tam maa chaŋya. To amaa shɛha na beni biɛlifu nyun gba zaŋ infomɛshin ŋɔ n ku yɛn daala shab biɛlifu di mii wonin laasabu ka n yɛn tiba di nyɛla bi niŋla tipawumli bee bi so bolila so ni o wooni ma. To di lan maa ni wooni ma to o kpaai kpam niŋ buɣum ni man bahi kpaai din kpalim maa zaŋ tina ka n pa kpɛri details. But before ka n yɛn chaŋ ti di n fiila hali gom gbaari ma mi gba, but di simsi ni n make point shɛli ni bɔri maa de a yi kana ti yuli biɛɣuni ŋɔ dabisi shɛli din so neeri ŋɔ, wɔbigu nim ni ti tin ya lahabali ni bi so n pahi pam, bi so n pahi petrol simiti nima. Di nyɛla din so yɛn pahi ti malila simiti store tiɛha ka kastamɛs maa kooli ti ni biɛɣuni ŋɔ bi gba so yɛn pahila simiti. Aside of petroleum bin so yɛn pahi maa, simiti nim gba so yɛn pahi. So di zuɣu a mi ka simiti kpalaŋ dari 55, diamond simiti dari 55, ka a chaŋ ni a ti dali biɛɣuni nyini di ʒi 55 chaŋ, a chaŋ a ku nyɛli lala. Petrol mi, a mi ka galaŋ dari 35 Ghana cedis, a chani ni a ti da petrol nyin gbubi 40 cedi bee 32 Ghana cedis, a mi about 37 Ghana cedis chaŋ, because di zaaha biɛɣuni di nyɛla din so yɛn pahi. To dini n-nyɛ form of shɛli Akufo-Addo ni daa promise ti maa, form of shɛli EC ni daa zu n-ti ti maa, form of shɛli Supreme Court maŋmaŋ ni daa gabiti n-gabi zaŋ ti ti la, dini ka ti enjoyiri maa. M mabia ka m pa labina ti kaligi issue maa, m bi bɔri ni video maa niŋ waɣilim, m bɔri ni di nyɛla short ka n download li n-zaŋ ti niriba on NDC platforms. A yi kana ti yuli, di tu ni kariga nim baŋ, especially kariga executive, NDC executive to be precise. Bi baŋ ni NDC di nyɛla Democratia Party. NDC nyɛla Democratia Party. So di simsi ni Democratia maa di be party maa ni luɣili kam. Kariga NDC binshɛɣu din gbarigili nyɛla bɛ ka democracy. Hali a yi kana ti yuli bɛ election ni paagi, chairman yɛn ʒini, chairman ni ʒini ka piigi ŋɔ zaɣila yaa kaza nyini yɛn nyɛ secretary, ŋun bɔŋɔ nyini yɛn nyɛ treasurer, ŋun bɔŋɔ nyini yɛn nyɛ youth organizer, ŋun bɔŋɔ women's organizer, ŋun bɔŋɔ deputy, ŋun bɔŋɔ treasurer, ŋun bɔŋɔ deputy, ŋun bɔŋɔ, you see, ka lala ka party maa bɛ yɛn ni ti round li. Dini n-chɛ a kariga, dini n-ku nyɛ main issue din luhi kariga n-tiri zaaha zaa dihiya tabili ni kaliga, kaliga niriba je suya ti zaa daa dihili tabili. Ti ni bɔhi ninvuɣu maa je suya maa jɛbu maa ka shɛli MP maa ni o daa na MP maa kpaŋ o maŋ pam ka tum tuma ti ba Honourable Dandawa. To amaa bɛ executive maa bɛ ni daa piili shɛm maa, chairman ni daa piili shɛm maa ni dini n daa niŋ wula, dini n daa bi chaŋ viɛnyɛliŋga ti ba. To di zuɣu ka bɛ je suli niŋ paati maa. Niriba pam ka bela ka luhi paati maa and bɛ ni luhi paati maa karigi maa currently ti neediri ni ti deei power. Bɛ mi mali right, so pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn niŋ? N wumya ni karigi kpamba bɛ ku zɔrimi ginda m-balindi niriba bɛ labirina paati maa ni ka bɛ shɛba labirina ka bɛ ban mali opposition the positions kore ka bɛ bɔri ni bɛ yihi kamani like m mali position yaa ka zaŋ kore to di bi niŋdi karigi executive maa nyaɣisim because n deei lahabali ni hali bɛ woman organizer gbarigimi paɣa so yirina bɔri woman organizer din gba n-ko n-kahigi li mi clear ka chairman yɛli ni dahin shɛli kam o ku zani woman organizer maa. Chairman ninkurigu n-nyɛ a ti ku tooi yɛli a yɛltɔɣa ba paati ni binshɛɣu din yɛn niŋ ka di dam NDC. Din ŋuna ti ku deeli. Din yɛn niŋ ka di dam NDC ti ku deeli. Election ŋɔ maa chɛliya ka election niŋ ka di gari. Chɛɣa sokam yina contest o ni bɔri shɛli ka a maŋmaŋa ka a yina bia kariga nim ni ni voota ka bi voota bia ku voota ka bi chɛ because yinim ninkura ŋɔ maa ban daa bi kpaŋ bi maŋ ka ti paati maa lu ŋɔ maa ti yɛn karila yi zaaha ti yɛn yihiya mi ti yɛn vooti mi yihiya ka n yɛli maa ka zaŋ ya lɛbi party advisers ti bɛn chɛn ya n yaa yɛri ŋɔ maa yi agent shɛba ban bɛ n bɛ Tamale bin kooli na ŋmani ya ʒiri ka yɛli ni zaɣa yaa ka zaŋ n yɛli ni o yɛli ma ka zuŋɔ ka n yɛri karigi yɛltɔɣa n yɛlila yi yɛltɔɣa hali ka karigi ti lu so ʒin yɛli ni so n yɛli ni n yɛli ma to di zuɣu ni ti yɛli yɛltɔɣa shɛli din yɛn nyɔhiya ŋɔ maa aa yi bi saɣi tili din ŋuna di ŋmani ya to di zuɣu n ma bihi ka a nyɛ suɣulo chɛliya ka yɛltɔɣa ŋɔ maa paai kpamba karigi nima bi bi vootira di ku yɛn paami chairman n ku yɛn ʒini o yiŋa ka yɛ zaɣala yaa kaza nyini n nyɛ treasurer zaɣala yaa kaza nyini n nyɛ secretary chairman maa maŋmaŋa di bi tu ni o chaŋ unopposed di timsi ni bi contest o o kpaŋdi o maŋa ka o di o bi kpaŋdi o maŋa ka bi di o democracy n nyɛli o mali saha ka o di hali o kpaŋdi o maŋ ka ka saha bin dim o o kpaŋdi o maŋa ka ka saha ban dim o di ʒɛla yɛla ayi so a kpaŋdi a maŋa shee a lahi mali saha to di zuɣu n ma bihi paɣa nyɛ suɣulo yɛli ya karigi nima ka yɛli karigi chairman ni o ni gbubi constituency maa shɛm maa di bi chana ti ni ʒiya ŋɔ laa ka o daa piigi kali maa yɛltɔɣa di biɛla nuuni ŋɔ amaa n bi bɔri ni n yihili na because luɣu shɛli polo biɛni I don't understand niriba shɛba biɛni ka bi yɛra ni paati maa ni n bi lariti di daashili ni yɛltɔɣa bili kam ni ka n zaŋ yina pɔhim zuɣu no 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 din ti kpɛri yɔɣu din ti puura din ka n yihiri na yɛltɔɣa biɛni pam ka n ku saɣi yɛlli kaliga ti ni daa niŋ shɛm lu executive maa n daa kɔhi ti ti Amin Anta kariga nima yɛn zaŋla yɛltɔɣa bilifu n zaŋ tin ya 2 weeks to election tin ku pili ti agent trainable ka di chɛ 2 weeks to election saha maa chaŋ ti 2 weeks election Aminu Anta tin daa ku pii agent shɛba maa tin yɛn bi yɛn chaŋ ti sani bin ku traini ba n ti naagi ka di pa ʒiya bi pa niŋ to qualify NPP NDC qualify di yuli booni bo agent n bɔŋɔ Aminu Anta daa malila bi zaɣ yino kam zaaha namba ka mi o yuli Aminu Anta daa mila bi zaɣ yino kam ka mali bi zaɣ yino kam namba ka mi o yuli ya Aminu Anta daa nyɛ o namba bi namba nima n po Naawuni n po Naawuni kaligi nima yi bi niŋ careful I will ni yɛlli yi mi ka la man bi zɔri vasigu n niŋdi kala n bɔrimi ni n yaa niŋ mission ŋɔ ka sheeje so yɛla ni o yɛn call ma mini advice maa n po Naawuni ni nyaba ma sometimes ni yɛri yɛlimaŋli I don't want advice ni niŋ vihisi ka vihisi maa niŋ kpɛm ka n du n tam vihisi maa zuɣu ka di bɛ ka concrete ka n yɛrili yɛltɔɣa ka a tum sheeji n ta ka n po Naawuni zuɣu a ni baŋ ni kamani ti jɛmi ŋari ka chani maa 2 weeks to election ti Aminu Anta daa mila ŋun kam zaa yɛn zaŋ ti agent NDC agent n bɔŋɔ police station yaa kaza agent ŋɔ list maa zaa Aminu Anta daa malli mi with their numbers. Where did he get it? Ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ hali Aminu Anta ni wumli o ni baŋ ni this guy is speaking with facts ŋun pun wum ni yɛltɔɣa o mi ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa. Where did he get it? Ninvuɣu shɛba n pii maa bi bi di wahala n nyɛ bi positions maa di zuɣu ka bi daa kɔhi paati maa ti Aminu Anta. Ti mali tinkpan shɛli n bɛni boli tinkpaŋ maa yuli for the sake of their chairman amaa next time if I sit on Kariga matters ni baŋ ni di bi change-ra ni baŋ ni di bi change-ra ka n ʒini karigi yɛltɔɣa billahi lazi I will voice it out. Ni chaɣ a yi baŋ tiŋkpaŋ maa, ka Regional Executive ka yi trɛsi n-ti bɔhi tiŋkpaŋ maa chairman. Wula n-daa nyɛ bɛ ni daa kuli vooti naai ka kali results maa, ala ka bɛ daa kali li ka tiŋ maa zaa wum. Tiŋsi ata, tiŋsi ata n-daa nyɛ li. M bɛn boli di yuli, di yuli m-paya ŋɔ, amaa m bɛn boli di yuli. Tiŋsi ata n-daa nyɛ li ka NDC gbubi over 200 votes. Ka lɛta maa bi naagi bi naai zaaha ka ŋmaligi ka results maa chaŋ ka results maa chaŋ amaa executive n-daa coordinate din ni ka results maa chaŋ EC office ka shɛli chaŋ party office ka pink sheet maa ni ti ti gbubila 80 something 85 votes. Vote shɛli ti ni gbuba over 200 vote maa ka NDC both John Mahama ni parliamentary candidate maa ka bɛ ti gbubila 80 something vote amaa 200 and something vote n-daa nyɛli. M mabia. Di zaaha n na yɛlli ka kpɛri details if things are not changing because sometimes ti bi yina mi ni yaba ni niŋdi binshɛŋa maa niriba pam bɛni they understand me they understood what I'm doing n po naɣu niriba pam bɛni bi understand n zo maa ni niŋdi binshɛɣu maa amaa niriba pam bɛni bi understand ya amaa bi zaŋla kaman suhuyurilim n zaŋ kpe bi yɛltɔɣa ni. Ka yɛra ni n zaŋla paati daashiya na nti yihira. Paati daashiya ni nti yihira. Ku lahi ti shikiri shɛli din daa kuli niŋ daadali ŋɔ ni ŋɔ ni yɛli di yɛltɔɣa. Shikiri maa, yi ni yɛli ni ti ʒimi ka bi yi yɛli ma zaɣila yaa ka sa zaŋla shikiri ni o ti niriba. N neei biɛɣu ka m bɔhi li ka bɛ yɛli shɛba yɛli ni bɛ deei ya. N ŋɔ ka bɛ deegi. Ka shɛba ti kuhiri ma yɛli ma ni bɛ ni ti ba na ni di bi paagi ni ʒini yɛli shɛli maa. Maya a shɛba mi deei la ŋ-ŋɔ, to di zuɣu di zaɣisimya li, di deei ya. N taali nyɛla dini? N taali nyɛla ka di jɛla m bi vihiri yɛltɔɣa. Yini n-tooi vihiri yɛltɔɣa shiijanima, to ʒiniya yi platform-nim zuɣu n-yɛli. Ban yɛli ni m bi vihiri yɛltɔɣa maa, ya shiijanim n-nyɛ ya, ʒiniya yi platform-nim ni n-gba yɛli yi ni vihi nyɛ shɛli. What kind of life is that? What kind of hypocrisy is that? N mabia, a nya yi nyɛ ninvuɣ pia n-laɣim tumdi tuun chɔɣima, n-laɣim n-tumdi kaman silimiinsi booni binshɛɣu ni ka hypocrisy be n-ya, ka yi beni n-gabira n-niŋdi bin chɔɣima chɔɣima n-ŋmari ʒi viɛla m-pari niriba, ka yi ti wurim ka niriba ayi bee ata lan ka group maa ni, to yi taɣirila yi game nua. Ni ka o ka lan wumdi je bɔbigu kumsi ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di niŋ very important n-ti kpeen shɛba ban criticiziri ma, kpeen shɛba ban nyuri Fuzak, Alhaji Fuzak Alahachi ni o tiri ma la information maa ma mini o ka fiila. Ban kpeen shɛba ban nyuri Chairman Viɛlim Alahachi m mini Chairman Viɛlim ka paati laa fiila. N call o ni o yɛli ma yɛltɔɣa o nyihi ma ti ko for what? Yi laɣim beni n-ŋmari ʒi viɛla m-pari ninvuɣ shɛba ni bɛ yuli chaŋ tooni, ka di nyɛla yi zaa n-laɣim beni niŋdi li maa. Di yi ti niŋ ka niriba ayi ata bee anahi yi yi puuni, to yi niŋdila wula? Yi taɣirila game maa. Because yi lan yɛli li, o niŋ ŋ-ŋɔ ka shɛli bi dola. Ka o ka lan wumdi Jɛbɔbigu kumsi ni yɛri shɛba maa ŋɔ, bɛ yi yuli viidiyo ŋɔ maa, bɛ ni baŋ ni yɛri shɛli maa. N yɛn zalila viidiyo maa kpe ka sɛndi li niŋ ti noli noli ti NDC group dundɔŋ ni. M mi ni n ni sɛndi lala mɛseeji maa din paai ba, din paai ba zaŋ chaŋ biɛɣu ti yɛn neegi. N di paai executive so, zomiya Naawuni n-dama a jilima. Nyama, Masa, ka nuŋ a lahi nyɛ ma o. Ka gbarigu mi n-nyɛ ma. M ma tam ka man yɛli li, Ti bi chɛ ti maŋ n-labi. A ku niŋ ma hei, n yɛn niŋ a la hei. Ku chɛla ka dunia ŋɔ maha n-leei ka yɛn yɛli ma, Chɛliya ka dunia ŋɔ maha ka ti zaa beni o. Yɛli chɛ ka dunia ŋɔ maha ka ti zaa beni. A la ka a di ka sɔŋ, a la ka a di ka sɔŋ. A bi di shɛli ka sɔŋ, m bi di shɛli ka sɔŋ. A mɛri a yili kɔɣu n-so what? M ma ni yɛn kana ti be di ni bee m-be ka a mɛri zahanda? A mali a billion ka di do a daa akaunti ni, m malila n one cedi ka di su n daa di puuni, din ka n yɛn di, din ka m bihi yɛn di ni m paɣaba. So even if you have trillions, a nyiriga. I am always stand by truth and nothing else. I am always stand by truth. Ti ku tooi diri wahala ka shɛba deeri li labira. Kaliga tuumbiɛri n-tumdi dini. Kaliga tiŋ maa tuumbiɛri n-tumdi dini ka di ti niŋ ti liŋ maa. N daa wum information shɛli ka kɔɔli ka deegi Adam n ya Yendi organizer n daa zaŋ youth organizer number ti ma ka n kɔɔli kɔɔli ka youth organizer maa fortunately ka o mini chairman n ʒiya ka bi deegi ka n bɔhi ba bɛ ni daa labisi ma yɛltɔɣa maa shɛm maa, it was rather unfortunate ka lari kuma ka mi ni din dam. But yin ku criticize maa o viirila party gbuni o niŋla ŋɔ maa di zuɣu ka n stay back. Youth organizer, karigi youth organizer ni o ni vili o, o ni baŋ ni n daa call ya ka o mini chairman ʒiya ka n bɔhi ba yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛ yɛlimaŋli ka bɛ di naai li. But let's put all those things aside. Ti pa bɔrila malibu. What I'm telling you is NDC di nyɛla democracia party. NDC di nyɛla democracia party. Ka so ba yiŋ bini n nyɛli. So bi su li, so so ku tooi ŋma ʒiri. Din tu ni ti niŋ shɛm nyɛla di tumi ni ti bo soya n chɛ a democracy maa di tum tuma grassroots maa. Branch executive election yɛn niŋ bi vote maa branch kam bi vote mi bi vote branch executive maa na ka bi chaŋ constituency n ti vote bi vote constituency maa ka bi vote yihi criminal shɛba ban be constituency maa ni kaman ka n na kom bolila ninvuɣu yino yuli karigi secretary constituency secretary maa he should be out from the constituency executive he should be out sarigi secretary maa karigi nima Ban nyɛ karigi ninvuɣ maŋa. Naawuni ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, Abura nyin kɔɣili m ba bɔha, bɛ yɛli niŋ zuɣu maa yɛlimaŋli ka o yɛli ma, karigi the NDC secretary. Hali bɛ ni vooti naa ŋun ni yi karigi o na bi lan labi karigi o. Ŋun ʒi n-lan no kariga, balli o ti yɛli paati yɛtɔɣa wula n-nyɛ li. N ni gbubi o information pam ka m bɔri ni n to yɛtɔɣ bila ŋɔ bahi na ka o va milamila ka n kpaai li salo ka di ŋmanila ka di ka ka acid la ka n ku kpaai li salo yɛtɔɣa salo ka di ŋmanila acid. Ti je ninvuɣ biɛri pa ti paati maa ni. Ti je ninvuɣ biɛri a ku nya ninvuɣ biɛɣu ma yɛn viila a gbini a ku tumdi zaɣ biɛɣu yɛn viila a gbini so that man o kɔŋko di bi tu ni o be ti paati maa ni. To amaa ni zali kpe ka yɛtɔɣa zaa ka yɛn yɛli. Amaa I will come back because I know that they will still misbehave because bɛ bi bɔri ni ninvuɣ shɛba yina ti contest against ba tiŋ maa ni. Tiŋ maa party maa mi ka so ba dini n-nyɛ li. Rawlings maŋmaŋa ŋun daa kpa party maa, ti founding father maa maŋmaŋa, o paɣa ti daa vuhila o paɣa n-zali kpaŋa ka tum tuma. Ti daa ku yihila o paɣa n-zali kpaŋa ka tum tuma. Di ti ku be kiinima. Paati maa nyɛla sokam bini o m bini n-nyɛli a bini n-nyɛli tinim zaaha n-laɣim ka di nyɛ paati maa. And John Mahama ŋɔ ni dirila ti zaaha so beni ni o pay master yi mi m pay master ni nyɛ so m pay master nyɛla John Mahama m pay master John Mahama ŋuni n-yɛli ma ni ninvuɣ biɛɣu ninvuɣ biɛtali kam din niŋdi paati maa ni man yim na nti zaŋ li pa polo ka sokam baŋ binshɛɣu din chana. Naawuni ni deei suhigu ni labina nti kpe kaligi yɛtɔɣa ni, dindee ni niŋ ka taɣibu bi taɣi din ni. Honourable Dandawa, a tryira kpaŋ a maŋa n-wum a yɛtɔɣa, n vihiya n-wum a yɛtɔɣa. A ni ku niŋ shɛm n-organise niriba m-bringiri all on board maa, zaŋ ba na, hali a yi bi lan zani kpaŋ a maŋa ka constituency maa ti fali o yuli booni bo Aminu Anta nuu ni. Tiŋ maa mi nim na bɔra. Amaa executive maa yin piigi shɛm maa di ki bi piigi di che chairman di zo baa nini ka vali kɔbili a daa pun zo naa nini ka vali kɔbili to bia shɛli din neeri ŋɔ di lan zo naa nini ka vali kɔbili Shey Zak Chief Zak n bala Dagbaŋ Yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni secretary n bala ni ŋɔ we are behind you amigos much respect. George Kumboŋɔ ka o bi yɛli yɛltɔɣa shɛli. Ziblim Adam ka o yɛli ni o bro more fire. Sadiq Gomda ka o gba wɔchiri maa from Saudi Arabia n bala. Humble Zidane o gba wɔchiri mi. Mutawakil Yahaya Idi ni ŋɔ Rastafari Salasiya Amin Anta forever. Zoosali lana Zoosali naa Zoonaa Zoonaa Chief Zoonaa n bala Naawuni deei suhigu Chief. Tell the truth of the people Kariga I am behind you thank you my lovely son. Chief Zoonaa I thank you too. Hajj Hanan watching you live. Hajj Hanan watching you. No, much love to you, bro. Ka o yuli maa Remi Napari ka o yaa sokam Mingos no sokam Amingos Amingo GH we are just proud of having you. It's a Reni Napari monitoring you live from Tamale Gushe Gurugu keep it up thank you Remi o be ti noli gungɔŋ ni m-bala. Haji Yusuf Ninkpɛŋ Remi o be ti noli gungɔŋ ni ka lahi be o be dundɔŋ maa ni mini o ni be dundɔŋ shɛŋa ka n yɛli maa. Awazi Bone ŋun yɛli ŋɔ big ups to you big bro I am watching you live from Kariga. To Awazi ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli nyɛli bee ʒiri so you can attest a kpamba maa bi kpaŋ bɛ maŋa. Ahmed Fucheni ni ŋɔ Amingos keep the fire burning okay. Mutaka Ilyasu ko ni ŋɔ let the truth be always let's be truth always Mutaka Ilyasu m bala m mabia yi tooi share video maa ni zaliya kpe ka download li n zaŋ li kpe ti WhatsApp platform ka ti gba ti diri daanfaani din yɛn chɛ a ninvuɣ biɛri maa zaaha bɛ nuu shisheli. M mabia John Mahama ŋuni n-nyɛ m pii ma sa, John Mahama ŋuni n-yɔri ma, ka yɛli ni daadam ka ni ni ti ku ʒiya nti nya luɣ shɛli polo ka voli be din ni, man yihim li na polo ni ka bɛ chaŋ ti liɣi li. Salamu alaikum. Ni zali ya kpe.